The enemy had heavy losses to cope with. The Germans have still managed to capture our arms factory to the south of the operational area. The northern factory is in immense danger as well. Do everything in your power to hold this factory. It must not be lost. If you survive the attacks, your next task will be to get back the southern factory. In short, hold the northern factory, recapture the southern factory. Ey, mis Junge, mej Ding muss erobern. Un des mej ich do hüten. Bei mir. Jetzt mal e bissel speichern. Un do denkt mer gleich mal die Karten auf. Damit ich weiß, was los is. Die feindliche Artillerie, das freut mich. Do sechse. Do a viere. Und dort drunten. Den mol wollt ich erobern. Mir schauen aus wie was. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Die Kanonen, pass auf. Die pack ich gleich mal do viere. Die bauen eine Brücke, das freut mich. Расчёт! К бою! Пехота готова, товарищ командующий. Батарея к бою готова. Пехота готова, товарищ командующий. Расчёт! К бою! Verstehe. Damit em jeden Preis umgehe. Aber Bruder, wie schaut's aus? Irgendwas Panzermäßiges? Aber das klumpt doch. К манёвру готов. Приказ понял, товарищ командующий. Oh, warte mal. Die darf nicht abziehen, gell? Пехота готова. Ja, wenn ich hochgucke, dann überrumpelt er mich. Mit dir doch. Seht ihr das? Der kommt über die Flanken. Feuer frei. Пехота готова. Артиллеристы готовы. Ich sag eins, abziehen. Der überrumpelt mich. Da drunten. Da hab ich Oberkommando. Leute, Verstärkung. Mit den Kräften, da krieg ich nix zusammen. К манёвру готов. Пехота готова. Пехота готова. Артиллеристы готовы. Совершенно точно, товарищ командир. Oh Gott, der kommt schon. Артиллеристы готовы, товарищ командир. Passenderweise. Батарея к бою готова. Kommt schon mal durch. Артиллеристы готовы, товарищ. Кулаки, быстрее! Пехота готова, товарищ. Ja, Freunde, da hämmer se doch. Манёвр готов. Поехали. Is jetzt halt wurren. Жду дальнейших указаний, товарищ командующий. Pass uff, do lege mer mol Minen uff de Bruck. Do steht vor der Haustür, gell? Do bauen se schun widder, oh Gott, schau mol so. Eine Übermacht der Nazis. К манёвру готов. Aber sie rückt ein, die Rote Armee. Есть. Schau mol die so. Ihr seid ja wahnsinnig. К манёвру готов. Выдвигаемся. Пехота готова, товарищ командующий. Зачем? So, meine Minen hab ich gelegt, oder? Dann, falls welche anrückt, dann saust einfach dummi. Aber wenn er rein will, dann zerreißt en die dumme Sau. Пехота готова. Пехота готова, товарищ командующий. Танкисты на связи. Bitte, Bandito, pass mer uff. Der kummt jo. Der Mann macht den do unten. Also, Oberkommando, ich sag dir eins. Да, начальник. Ich glaub, ich brauch noch was. Поехали. Пехота готова. Пехота готова. Приказы? Танкисты на связи. Понял, товарищ командующий. So, wie schaut's aus? Sie lauern. Ja gut, die möchten des erobern, gell? Die Säcke. К манёвру готов. Приказ понял, товарищ командующий. Да, начальник. Oh Gott. Ich glaub, do geht's ja rund, wenn die loslegen. Pass uff, do hat er die Field Gun platziert. Passenderweise. К манёвру готов. Приказ понял. Alter, wer ballert? К манёвру готов. Ich hab den Grund zum Ballern. Okay. Da werden sie ein bissel anstrengend. Батарея к бою готова. Aber gut, wir halten die Stellung. Wobei, Mutter, schalt dich mal. Вот так вот. Ich brauch was. Dringend Verstärkung. Denn die rückt mir auf die Pelle. Von alle Seiten. Танкисты на связи. Поехали. Alter, die Stellung überrennt er. Танкисты на связи. Приказ понял. Дальнейших указаний, товарищ. Совершенно точно, товарищ. К манёвру готов. Freunde, ich würd sagen, wir schlagen zurück. Da hinten is er noch brav im Moment. Танкисты на связи. Батарея к бою готова. Pass auf, jetzt zerlümmer mer mol die Bruck. Oder nimmer. К манёвру готов. Есть атаковать цель. Der war eh die dumme Sau, oder was? Пехота готова, товарищ. К манёвру готов. Pass auf, meine Panzerlein, marsch zurück. Der witzt da rum. Und der passt mir nicht. Пехота готова. Артиллеристы готовы. К манёвру готов. Артиллеристы готовы, товарищ. Готовы, товарищ. Alter, die Bruck is hie, oder? Поехали. Da marschieren zumindest nicht rum. Oh, wer hat da draußen schön? Du heilige Scheiße. Есть. Сапёры ждут приказа, товарищ командир. Aber Kumpel, wir müssen die angreifen. К манёвру готов. Приказ понял, товарищ командующий. Wie schaut's aus? Hat er da Reparatur? Nee, oder? Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Eine Haubitze. Eine einzelne, oder was? Батарея к бою готова. Aha, wie großzügig. Есть. Ich hab eine einzelne Haubitze spendiert, schön. Damit, mein ich, gewinnt den ganzen Krieg. Есть. Довезём. Довезём. Экипаж к бою! Батарея к бою готова. Wieder lästig. К манёвру готов. Приказ понял, товарищ командующий. Сапёры ждут приказа. Экипаж к бою! Ага. Alter, da eine Reparatur, aber. Hilt die Stellung. Жду приказа. Совершенно точно, товарищ командующий. Un da draußen is er noch brav, gell? Im Moment. Есть. Артиллеристы готовы. Aber Freunde, jetzt gibt's Rambazamba. Jawohl. Sowieso, man muss die Panzer dezimieren. Weil wenn er damit angreift, dann wird für mich kreidelich. Hey, warte mal. Der marschiert hinten rundum. К манёвру готов. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Und Neuigkeiten vom Oberkommando? Der hat nicht gewartet, oder? Im Krieg. Есть. Батарея к бою готова. Bei der Munition, oder? Kommt da was noch? Schaut so aus, gell? Da hat er den Elefant. Einen Sturmtiger hat er scheinbar keinen. Du, warte mal. Das Geschütz da. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Пехота готова, товарищ командующий. Есть. Батарея к бою готова. Also, du uns. Ich glaub, dass die Mission dauern wird. Wenn nicht, unten muss ich erobern. Und da stehen vor der Haustür. Oh Gott, die rücken noch. Hallo, Kommando. Есть. Ne, wir da. Hey, seid alle willkommen, gell, an der Front. Сапёры ждут приказа. Как новенькие. Батарея к бою готова. Всё, к бою! Артиллеристы готовы. К манёвру готов. Где? Warte, die wachsen dicke, gell? Быстрее! Есть огневая цель. Oh, da Probleme, oder was? Быстрее! Выдвигаемся. Артиллеристы готовы. Быстрее! Экипаж! Drei Geschütze. Jetzt hat er nur zwei. Wobei da hinten auch noch welche sind. Hey, Lanzer bomben wieder doch. Wobei, Lanzer sind sie gar nicht. Ich bin die Rote Armee. Танкисты на связи. Снаряды кончились. Приказы? Alter, vorgeschalteter Treffer. Jawohl. Das bringt die Wendung. Jetzt singen. Jetzt will ich gerade verteidigen. Und der Puma hier, der reicht jetzt. Есть атаковать цель. Мужики, быстрее! Ja, der Puma hat meinen T34 pulverisiert. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Танкисты на связи. Приказ понял, товарищ командующий. So, ich sag mal, die erste Welle hab ich abgewehrt. Mit Erfolg. Пехота готова, товарищ командующий. Так точно. Mal schön mit der Waffe. Bisschen ablenken.